Wel, Rhaglen 6. Boi, 4 tasg. Y prisio fe fi'n gweithio bod fi eitha agos iddi. Oedd hi eitha. Dwi wedi rhoi pris ar y moga, pris fel fysa blwyddyn yma, blwyddyn dwytha, ni'n deud wrth Wyn, so ni'n rhoi dipyn bach mwy i chi blwyddyn dwytha. Na, o'n i reit hapus o'r beth y gwylio yn y sel. Mwy na lai, rili. Ysgol gyda'r plant, enjoyes yma, mas draw pam clywed am y tasg o'n meddwl, o, gret. Oedd ddim os dim yna. Wel, fi'n gweithio enjoyodd y plant, fi'n credu do fe. Wel, am blan bach da ges i. O'n i'n ofnadwy o nerfus yn tasg y plant ysgol. O'n i'n cachu'n drwsyd go iawn. Ond well na'r ddau o gyna i adra siwr na i, gwrando well. Rwyrach rhyw hannar slip-up bach, ond oedd y plant yna ymateb yn dda iawn. A wedyn, trin traed. Wel... O, damiaethau, dwi'm yn gwybod o'r trin traed fan de. O goggles a rhyw fasg ar y chwyneb, golwg y di ar rwy'n doedd. Fi'n trin traed gytre bob b***o, so mae hwnna ddim yn mynd a pob fi'n watcho fi. Ni'n gallu gweld ddeitha nhw'n byd drwyddyn nhw. Dwi rioed i wneud o blaen, ac pam nath ni eisiau weld y crush ar Gwyliwch, o'n i fel, shit. Da ni yma isio un peth, y 4 yna ni, a ennill i hynny. Bydd neis cyrraedd y ffein yno, bydde? Am achievement dwi eisiau dweud, ond... Hang on. Be di achievement yn Gymraeg? Dwi rili yn eisiau nadr ôl dy hyn o bell. Cystadleuwyr mwyaf peryg. Ia, cwestiwn da. O, damia, dwi'n meddwl wedi pwyso'r pos no. Was, mae'n tuff. Mae'n tuff i bigo'r into 4 yma. Yn anffodus, mae'n rhaid un i fynd. Ond mae'n ofnadw tuff i bigo'r into nhw. Maen nhw'n gwneud yn dda. Mae'r 4 yn gwneud yn dda i ddod i fynd yn y gystadleuaeth. Ond bydd rhaid ni golli un o'n nhw. Twg trafod. Mae'n ebdyd ddim dy well nag o'n i di feddwl. Edrych yn gythral o ddyr y munud, ar ôl beth dwi wedi glywed i mewn o fanna. O, mae'n mynd i galad o'n de. Se di goffo cwmpo mas o drin yn fi? Dwi'n dredio sefyll yn y lein iddo. A pawb dros y hun wan. Cael slac yn dyn.